Чэрэ мин аатым Кузьмина Мария Васильевна диэн хэттуон хиттахаастаахпын. Ити чааркааннаах Даарыйаны ото кырдьаҕас эрдэҕинэн көрбүтүм, эдэригэр билбэппин. Ону Чааркаан Даарыйа буоллаҕына Хадан нэһилиэгэр 1872 сыллаахха төрөөбүт уонна 96 дуу, хас да сааһыгар тоҕуһуонан лаппа ааһан баран өлбүт буолуохтаах. Чааркаан Даарыйа буола оҕо сылдьан наһаа бэһиэлэй күлүүк-халыык, ырыаһыт иҥин эбит. Оҕолор мунньан Кини ол сайылыгар бэйэтин ырыалыыр, олоҥхолуур, уонна өссө үҥкүүлүөххэйиҥ диэн дьуохар иҥин тэрийэн иҥин хайыыр эбит оҕо сылдьан. Онтон улаатаммата кини төрөппүттэрэ буоллаҕына наһаа дьадаҥы дьоннор эбит. Туохтара айахтарыгар баайдарга хамначчыттаан аһаан таҥнан олорбуттар. Буоллаҕына ол Чааркаан Даарыйа кэлин улаатан баран эмиэ оннук эмиэ бэйэтэ баай дьоннорго эмиэ хамначчыттаах гынан улааппыт улааппыт уонна таҥаһа даҕаны наһаа бөрүкүтэ суох иҥин эбит. Онтон кэлин кыыс буолан баран улахан ыһыахтарга оһуокайдыыр иҥин идэлээх буолбут. Таҥаһа баһоччута да суох буоллар кини наһаа туга куолаһа наһаа үчүгэй эбит уонна хоһооно буоллаҕынан аһара үчүгэйин иһин кини түһүлгэтэ просто киэҥ буолан киирэр эбит киирэллэр эбит дьоннор. Онтон туох наһаа активнай кыыс эбит. Туохха барытыгар сөбүлэһэн, кынан сылдьар кыыс эбит. Ону 1930 сыллаахха бэл бу Хочо уонна Сунтаар улуустара холбоһоннор биир улуус буолалларыгар уонна сийиэскэ делегат буолан бара сылдьыбыт. Онтон кэлэн хааһыран баран, түөрт уончатын ааһан баран быһыылаах итиннэ Аллаҥаҕа Чааккаан диэн сайылык баар. Ол онно кини олорбут олоҕо баар. Онно кини буоллаҕына ол онно олорбут, онно били хочо дьонноро Сунтаарга киирэн иһэннэр онон өрөөн сынньанан ааһар сирдэр эбит. Эбит онно сорох дьоннор буоллаҕына этэллэр Чааркаан диэн тоҕо ааттаммытый диэн, сорохтор буоллаҕына наһаа куолаһа чөллөркөй, наһаа үчүгэйин иһин чааркаан диэбиттэр диэн. Онтон мин буоллаҕына аҕабыттан кыра сылдьан ыйыппыппын тоҕо чааркааннаах Даарыйа диэн иппиттэрий диэбиппин биир киһи була хонон баран били хаччытын биэрбэт хаччы төлүүллэр эбит или аһылыы гинин хааллараллар эбит ону тугу да биэрбэккэ барбытын иһин маһынан тамнааттаабытын иһин чааркааннаах диэн хос аатын диэбиттэрэ онон дьигинэн буолуо куолаһыттан баҕарааттаабыттара буолуо чааркааннаах Даарыйа диэн ону буоллаҕынан ол мин кыра сырыттахпынан ол Чааркаан Даарыйалаах Дьаархантан көһөн иһэн онно хонон ааспыттаахпыт онно эдьиийим күөмэйэ дэлби ыалдьан хаалбыт этэ онно Чааркаан Даарыйа наһаа үчүгэй добрай баҕайы эмээхсин курдук санаабытым ону кини элбэйи баҕайы дьонно хоно сыталлар этэ сиринэн игин сыталлар иҥин этэ онно эдьиийим күөмэйэ ыалдьыбытыгар ымыыт Ымыыт сиикэй сымыыт иһэрдибитэ уонна төбөтүгэр илиитин ууран баран тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу имэрийбитэ. Онтон сарсыныгар биһиги ол аҕам атын көлүйбүтэ онтон бараары гыммыппыт ону эдьиийбит аҕай куолаһа күөмэйэ аһыллан хаалан дьэ үчүгэйдик хаҥарар буолбут эбит. Онон эмиэ эмтииримэ дьоҕурдаах дуу дии санаабытым. Онтон кэлин Аллаҥаҕа кэлбитим 69 сыллаахха. Онно кэлэрбэр туох наһаа кырдьан кырдьаҕас кырдьан хаалбыт эбит ону билбэппин кини манна баарын онно арай детсадтан үлэлээн бараммын баран истэхпинэ аҕыс чаас саҕана үлэлээн баран истэхпинэ ити арҕаа ойуур ойуурунан арай туох эрэ көппөрөҥнүүр көппөрөҥнүүр онтуйдаах көрбүтүм кырдьаҕас баҕайы эмээхсин ыыла сылдьар эбит это эмэһэтинэн лаһаччахтаан баран иһэр хат-кытыгыраһа дьикти. Ону буолла киирэн олорор. Олорбут ыалбыттан Тэкиэй Таанньаттан ыйыппытым ити көрүөт эмээхсин тоҕо итиннэ һыҥыһа тоҕо хаалбатый диэбиппит. Уоһугери Геремити чааккааннаах даарыйа иһин билигин кыайан хаампат, тоҕоҕону лаппа ааспыт олоһун итинник лапыччахтаан оҕо курдук сыылан олох дьиэтигэр олорбот ыалтан ыалга иһин биир барар диэбитэ. Онтон ол кэлин буолла уонна кимнээх олорбута Похомова Раиса Николаевна дьиэтигэр олорбуттара. Ол чааккааннаах даарыйа кыыһа Төкүөйэлиин уонна Хиэнэ Лизалыын буолан олорбуттар онтон өлбүтэ быһыылааҕа онтон кэлин өлбүтүн кэннэ ким даҕаны сылдьыбатаҕа даҕаны быһыылааҕа аҕыйах баай киһилээх бэйэлэрэ отон кистээбиттэр итиннэ туохха баар көҥүл даҕастаах үтүгэр кладбищета көмүллүбүт.